Przekomarzał się czart z czartem i ze śmiechem, nawet żartem, zagadywał wciąż do niego, powiem mały do dużego. Tato, tato, fart mi sprzyja, chociaż rok za rokiem mija. Jeszcze nigdy tak nie było, aby mi się przydarzyło, by mnie ludzie rozpoznali, kiedy ze mną przebywali. Miasto Gorzów jest jak Rzym, bo na wzgórzach wiedzie prym. Ma doliny i pagórki, kiedyś żyły tu dwie córki. Jedna Zosia, druga Hania. Ojciec szlachcic im zabraniał, aby same nie chodziły i by losu nie kusiły. One wciąż się uśmiechały i przebiegły plan swój miały. Gdy przez park raz przechodziły, taki widok zobaczyły. Gdy kucnęły, zaczął gderać. One chciały zaś pozbierać te kasztany, co leżały. Lecz pojawił się zaraz mały chłopiec, który powiedział, bo niedawno się dowiedział, że na wzgórzu zamek będzie i kto pierwszy go zdobędzie, będzie wiódł w wielkim zaszczycie piękne i zamożne życie. Już nazajutrz z każdej strony patrzył lud uszczęśliwiony, że jest zamek, stoi prężnie i wygląda tak potężnie. Chaszcze dostęp utrudniały. Uradzili w mieście zatem, co skończyło się traktatem. Że budować będą schody, tak się cieszył panicz młody, że udało się zmotywować, ludzi by szli pracować. Budowali mocne schody, wyciosane w drzewcu młodym, prace w dzień i w nocy trwały, lecz się wolno posuwały. Schody jutro będą ukończone. Schody były mocne, zdrowe, prawie całe już gotowe. Lecz donikąd prowadziły, bo na wzgórzu się wznosiły. Dęby stare, wiązy, graby, rechotały w liściach żaby. I wiewiórki przestraszone, co z puszystym swym ogonem, poruszały się po parku. Gdzie jest zamek piękny cały? Przecież wieże, baszty stały. Wasza tu robota. A ten zamek tu na wzgórzu, co w zieleni śnił i w różu, był wymysłem bez znaczenia, aby dusze wasze zmieniać. Wielu chciwców tutaj było, co już plan swój obmyśliło, aby w zamku móc panować, lenić się i nie pracować. Do dziś Gorzów ma te schody, pozbawione swej urody. W parku kończą się raptownie, ale obok jest cudownie. Można panoramę miasta stąd podziwiać, gdzie wyrasta z niej katedra, płynie warta, tylko nie ma już tu czarta.